Poi heini ka thaw kawa yong ka wah Myntdu em hi ban dam serong i ka. I sñiaw poi hi kani toh wa yoh i ki jingor na ki nongchong chnong kiwa boon ko la luti na ini. Khamtam ka umdih ka umbam ka em sta chi mupiah. Da yoh i ka jingujor wa toh wa da kti ka sarang da i ka umdih. Neiti daw manda li pait li yoh chem i heini wa toh wa da noh kani ka khyndaw na uni contractor na ka office yong executive engineer yong ka PWD Road, Jowai Central Division. Da yoh heini chirup i members waroh ha kani ka road yong ka Myntdu. Sñiawsih hot i waroh i wat. Wa toh wa ka Myntdu wa pait heini wa chah ha kini ki deiñ ki praw mei tæ da wir. Tæ ka kyntien tip di u kulam ka mon. Umbam umdih wa em ha mupiah le da jngut da kti na ini. Sa kani heini da khreh u wir kani. Ko ong chi kyntien na liang yong i. Wa yoh wa na liang yong DC le da impose u ya ka section 144 CrPC. Tang wam chim action u halor kani. Na liang yong ka MUDA, na liang ka department ka phær phær, na khamtam ka water resource lem em. Tæ ine ka District Council ka JHADC ko toh pait ki wah lem em. Ko ong chi kyntien he katu. Kani em de toh ka tanyap ko ya i sñiaw yong bru. Ka tanyap ko ya i sñiaw yong bru i heini chnong Jowai na tarwiar yong ka Myntdu. Ko toh kani ka ong da man ka murder of humanity. Ko toh i na Jowai ko chke umdih umbam na ini. Ka lyer na ini. Katu le heini u man i dur da yoh katu. Ha kini ki le so san snem wa u man katu. Da em ka jingeh, ka jingjynjar wan ka katu hi. Tæ ka khlam wan ko da che le kamni. Ko toh ka umdam umbam umdih op hi man de ka. Ka lyer katu le daw chi daw sach ka. Tæ kani toh ka jingsñiawsih ko khroh tam ko chem in ne. Khamtam contractor yong kani u Dhar Construction Company. U ma Ngaitlang Dhar da klam u ha kini ki da dep. Da kular u wit u mo mhoi de u hap chi Myntdu. Hynrei da man u wa tyngkhaiñ kular. Na liang ka office yong executive engineer u pait ya kani ka surok le. Yong ka PWD Jowai Central le. Ka proceeding yong ki ka ya klam i le ym chim action. Tæ katæ toh kawi, sa kawi wan ko da ong tæ wa toh wa ka tanyap ka i man bru long bru. Ha pyrthai i ka um ha ko pynim. Tæ ha kani i kini ki bnai tlang, ki bnai wa wan ka pyrhaw, ka jingdooh um da wan ka. Tæ hei wan im i sa katu. Lada ka pyrthai waroh kawi, da ha kini ki sngi yoh i. Ki nongyalam yong ka ri ka pyrthai ki pynneh ka bei ramaw, ka mariang, yow biang ka umbam umdih ki deiñ ki praw. I heini ha Jowai ka man kam. Tæ hei wan em ka sorkar katu. Tæ i heini ka dur em sorkar de hi. Tæ neiti daw i na liang yong i ne khoi ka wah Myntdu. Deiwa sñiaw khian i mynsiem. Kyntu kynpha mi waroh. Tæ kam da yoh ya ka dei ka rukom man rukom long ya bha ka dei ka Myntdu. Ka jingnoh pathar, ka jingleh smon ya kani ka wah Tylwiar yong ka da yoh hadooh katni. Tæ na liang yong nga ka su kyntu ya ki man dei le, yow ya emlang ki chirup i, yow ya leh chitom ka la am la da yoh na liang ka bor sorkar ym dei le ki pa ya emlang chirup i da katu ka su kyntu ya ki man dei le dei lang, yow emlang ki i ha kani ka seiñ yong i, yow ye noh i pyndep ya ini waroh iwa da jia i dooh katni. Khamtam ka umbam umdih, kawa em kam i waroh ki nongchong chnong hapoh kani ka sor Jowai Syllup, yow yoh i kam ong sien da sih ka umbam umdih, kam ong jingchait jingkhiah lam yoh i ki. Lada yoh hi i ka umbam umdih wa biang chait i khiah la u yoh i ki. Waroh Syllup yong i wa chong ha kani ka poh ka sor Jowai.